Awighnamastu namo sidam. Ngaksamaning ulun ri pada Batara Hyang. Sasi dué katedunan antuk Ratu Perdana saking Luluh Basa Bali saking Tingkat 2 Kabupaten Badung, wangiang titiang. Om Swastiastu. Sinajang majeng ring Ratu Perdana, Sang Hyang Widi Suci, sing subatin titiang. Panglingsir Puri Sumbawa, kasarengin antuk angga puri makasami, kadi kahatus majeng titiang. Wikan makadi druwé prasasti miwah lontar-lontar sané wénten ring Puri Sumbawa puniki. Taler titiang ngiring makadi pinisepuh titiang, Bapak Wayan Turun, sané dahat mustikayang titiang, taler Eka saking Puri Denpasar, taler sareng mriki sané wangiang titiang. Puniki pinih ajeng. Lugrayang titiang ngaturang suksman manah majeng pamekas ring panglingsir angga puri makasami. Napi awinan sapunika, titiang rumasa dahat gagita, sampun kapaida galah. Pacang sida ngaturang ayah. Wikan minakadi kawéntenan druwé pamekas prasasti taler lontar-lontar sané wénten ring Puri Sumbawa puniki. Ida Betara kawitan ring prasasti sampun katetunan raris jagi kawacén. Ring purwakala. Inggih, kacarita raris indiké wéntené duké riin. Anamaya sakti tarpahingan. Wénten raris puniki aturang titiang kawit saking caritané riin. Wénten maraga maya detya sakti tan wénten ngalah. Krura, krura, ataya ring siung adang rasmi. Wénten raris kawéntenan Ida, sang sané kabaos maraga detya, dahating angob punika sang sané manggih macaling rengah sapunika. Oh, ngamah-amah. Parilaksanaannyané raris ngapak-apak. Adi trepning jonang. Saduina luyannyané prabawan Ida sakadi denawa, sakadi raksasa.